ma belle fouine. Salut. Père Lavelle, est-ce que c'est ça? Non, il est parti à Saint-Jérôme avec la lionne, t'as pas fait la vie? Oh, oui, puis non. C'est moi qui garde l'auberge comme une grande. Quelle belle rose du printemps que je t'admire. Admire-moi, mais lâche-moi. Pas de familiarité. Ah, t'es rendue aussi scrupuleuse que la guette, toi? Je suis pas scrupuleuse, je suis tonnelle. Tu me connais, Bidou la loge? Mais toi, tu perds pas une occasion de caresser une créature. Ah, moi, j'aime la vie. Elle est trop courte, il faut la vie. Ben, t'es mariée, pense à Nanette. Tu sais bien que c'est des farces que je fais. Prends ça en lien, voyons. Puis, bon, 3 heures. En parle cas, elle laisse pas aller à la maison pour rien. Il l'aura pas en bas de 1500 piastres. Essaye d'avoir plus. Rapporte la vente de la maison, ça comprend la terre et tout. C'est bien que oui, Nanette, je suis pas fou. On est mal pris, mais on est pas à l'agonie. En seulement, c'est à vous, le père, de parler, puis de parler avec fermeté. Si j'en ai la force. Prenez sur vous un peu. Oubliez votre cœur. Dépêchez-vous, le père. On marche à l'abattoir. Oh, pour l'amour du bon Dieu, emploie pas ce mot-là, Bidou. Ah oui, passez. Chicane-toi pas, hein, Bidou. Ah, ça va faire. En plein ça, spécial Jamaïca. Que vous êtes donc mou, le père? Moi, mou? Oui, mou comme une mitaine pas de pouce. C'est à vous, le père de Donalda, de protéger votre fille, d'empêcher Séraphin de poser un cadenas? M'en sens pas en force. C'est ça, toujours la mollesse, la tendresse. C'est ça qui vous rend malade. Moi, si j'étais à votre place, j'irai le trouver, Séraphin. Il se trouve pas de jaune, j'y parlerai rien qu'une fois. Oh, j'ai tout jonglé à ça. Ça fait 2 nuits que je dors pas, puis j'ai décidé que j'irai pas. Et ça, vous manquez de caractère, de fermeté. C'est toi, Bidou, qui me reproche ça. Toi, mon Bidou, que j'aime tant. À moi, votre garçon, vous devez la tendresse paternelle. Mais à Séraphin, votre jaune, vous devez rien. Grouillez-vous, faites quelque chose! Oh, tu vas me faire mourir. Certain, vous allez mourir de mollesse. Prends ça en lien, voyons. Mais de quoi c'est que tu fais là, mon Bidou? Je fais ce que je veux faire. Tu prends un coup? J'en prendrai quand je voudrais. Parle-moi donc pas de même, mon garçon. Je te parle doucement. Il n'y a pas de doucement, je suis libre de mes actes. Tu me disais encore un matin que tu étais guéri de tes boissons. Mais je me trompais. Mais je me connais. J'ai mal aux reins puis je travaille comme un démon. Un petit coup par-ci par-là, c'est encore le meilleur remède. Bon Bidou, si tu recommences à boire, tu finiras par perdre ta place à la femme de M. Léon. Il ne pardonnera pas ça, lui. Ben, de l'ouvrage, je m'en trouverai ailleurs. Facile de le dire. Mais un homme qui boit se place pas facilement. Mais de quoi c'est que vous avez à vous plaindre, le père? Vous faites plus rien. Vous êtes un vieillard rendu au bout de son voyage. Je vous loge, je vous habille, je vous nourris. J'achète vos remèdes, votre tabac. Je sais, mon Bidou. Mais toi, tu sauras jamais jusqu'à quel point je t'aime. C'est pour ça que vous m'espionnez. Mais non, je me trouvais dans la grange. Vous êtes un vieux retoureux. Après tout ce que j'ai fait pour vous, vous devriez vous mettre à genoux devant moi. Moi, le père, me mettre à genoux devant mon garçon? Oui! Mais je sais de quoi c'est que j'ai à faire. Assez! Assez! Toi, ma femme, tu vas me faire taire? Tu vas mieux faire comme Donalda puis de pas dire un mot. C'est moi l'homme, moi le mari, moi le chef de la famille. Ça me le disait, tout petit buveur, cachette chaque fois que t'en as la chance. J'endurerai pas ça. Puis même si tu parles à ton père de même non plus. J'ai dit rien que la vérité. Je suis pas un esclave, moi, ici. T'as pas l'air de comprendre que je me désarme pour vous faire vivre. C'est pas une raison pour insulter ton père. À part de ça, tu vas me donner la fiole. La fiole, je la garde. Puis je te défends bien d'y toucher. Avoue que tu bois en cachette. Je bois quand ça me tente. Ah, et puis envoie, va travailler dans ton jardin, sac-moi, pas. Une vraie vie d'enfer, Lucette. Vous êtes un vieux retoureux. C'est bien le faire. Oui, mon Bidou. Pourriez pas me passer 2 piastres. Je n'ai pas eu ma paye encore.
Pauvre petit garçon, deux piastres. Tu sais que je suis pauvre comme Job. Eh bien, je vais aller voir dans ma chambre s'il me reste encore quelques cents. Je vous les remettrai demain. Vous le savez que je gaspille pas, je bois plus. Je me paye pas de caprice, je me prive sur tout. Tiens, Mémoun, c'est tout ce que j'ai, une pièce. Passez-moi là. Prenez-moi à Nanette. Pas de danger. Ce qu'ils disent entre nous deux, ça ne la regarde pas. Tu t'en vas travailler? Oui, on va à ferme. Mais force pas trop, hein? Attention à ton mal de rein. Ayez pas peur que je me guette. Mais ça n'empêche pas que si la compagnie Excelsior m'appelle pas, mon boss René s'en ira dans le chemin. Ah, ça se dit seul. Ouais. Eh bien, voilà comment agissent les millionnaires. Vous ne devez plus rien du tout, mais de grâce, restons amis. Et ici même, devant votre père, nous vous payons la traite au nom de la maison. Ah non, pas au nom de la maison, ça va faire encore des mélanges. Non. Dans quelques temps, vous allez m'envoyer une facture. Non. On va rester amis, on va prendre un coup pareil, et vous paierez le pain. Ouais, ben oui, mon bédou. De quoi ça tu prends? Allez, laisse la bouteille de whisky sur le comptoir, père David. C'est le père qui paye. J'ai un bon père. Y a rien que je ferai pas pour toi, mon bédou. Prends ça en lien, voyons. Je peux pas croire. De quoi, non, le père? Ben, je peux pas croire que tu vas me laisser, bédou. Je vous laisse pas. Je m'en vais à Montréal, crie Nanette. Quand c'est que tu vas revenir? Difficile à dire. Ben, oublie pas qu'il reste une journée pour la fête de Noël. Trop bien pas de ma faute si ça donne demain. Moi, que la tante de Nanette soit morte ou non, je veux revoir ma femme, j'ai pas le droit. Ben oui, t'as le droit. Mais Nanette peut arriver à soir ou demain. C'est pas pour deux jours de plus. Reste donc avec moi, bidou, pour passer la fête de Noël. Noël, c'est bien beau, mais je vais aller chercher ma femme. Pas de bien des affaires? Non, juste ce qu'il faut. Trop bien que j'aille l'aide d'un monsieur. Pars-tu pour bien longtemps? Le temps qu'il faudra. Ça se peut que je revienne demain soir avec Nanette. Ah. C'est ça qui s'en vient ici? Le père vite, il s'en vient me chercher. T'as pas envie que je me rende au dépôt à pied? Je comprends ça, du tout, mais... Je sais pas pourquoi. Ils sont pas là, père vite! Ah ouais, fais ça vite. Ouais. Bon, ben, moi, c'est rien qu'à vous dire bonjour, le père. C'est ça. Bon voyage. Fais-moi plaisir, bidou. De quoi? Prends pas les coups. Voyons, le père. Vous le savez que je bois plus. Fais-moi plaisir. Oui. Ce sera pas trop longtemps parti, hein? Ouais, je m'en vais pas en exil. Ouais, voyons donc. Tu comprends, je veux pas passer toutes les fêtes toute seule. C'est bien que je vais être revenu pour le jour de l'an. Ah, on sait jamais. Ouais. Salut, donc. Me voilà tout seul. Tout seul. Oh, que la vie est donc pesante. Seul. Donnie Bilou, qui brûle au fond des enfers. En plein ça, spécial Jamaïca.